Kadam Karbing Longrat, March 8, 2025, Mate Penenganinkano, Uttar Pradesh along, a district like Ayodhya. Hadak alam militum Chetanam Nang, Hadak inudapin Sodolo, alang li men like Pradipu, Lapen ke Arso Mendolo, Shivanipu. Alang litum pangri pangnon dead penapi, la sojo maselang litum apranche lam. Aprang selang li piso pan patilo, lapen ka pibangke ame thang stame chevegling lo, mate kok tat stame jipidat lo. Kopi koson lo bangso video long litum jethanam nak, lapen de kopi lo litum ke Charlie long la bangso lam sambil litum jethanang. Policeman paklang ateng, pen kopi ma koson ma la solam litum jethanam nang. Ahok peda lama ke alang litum sambil investigation bom lo bos meke paklang tang alam bang kopi ma lai litum jethanam. Ayodhya district long alam lo inut Pradip Puri pu apin sodolo lapen ke arlo somen ke Shivani Paswan. Alang itum ning kache hang matela ning kaching sam alang itum ning kan isini do pulo. Alang itum kache tong la ke Pradip Adon Rabehem function along. Alang itum che theglong lo aprang si Pradip bang Shivani pan ke theglong pen aning sampik lo. Lapen ke api chingki che than lo Shivani bang stame Pradip pan aning sampik lo. Selang itum cepat Georgi pan se alang itum chingki che than lo. Jingki cethan lo, lapen ke arlo sobang semikroy lo. Lasi ningkan isi api 7 March arni alang litum pangri pangdon asai bang ke klempon lo. 7 March arni bang alang litum pangri pangdon lo arlo sohem lapen ke 8 March arni bang ke pin sohem si alang litum klempon lo. Shivani bang ke porhi do ola pugali alang li nerke bang deng ansi porhi chot pu lapen ke alang li Taylor mate la piri kiroi bang ke tek ser pu. Lason tak tak si lapuna Pradip sitame kaporhi bang gabe ke bang dengan si porhi chot pula pen galang li la tiles ke pabona sai si klem Muhammad mon sitame alang li tangka bang ke sab ke dopu erani matela ner ke barni bang alang li tum chuju tang matela reception tang pen alang li tum ke sang dam aporlo lage 12:30 baji krehini ra achitim aporan bang ke alang li tum ke sang kan dam lo bangso ajo chipangri tang det penapi Pradip bang alang limit hang a phone long a message alang li piso Shivani panche paklang lo. A message bang ku pitong ke tok ne police ahin at pen same matela investigation a team ahin at pen same paklang kon pilang. Bon same a message bang la son je hala Shivani ko mane pen kaching ki a pin so sinang kilo son bol. Manela Shivani bang ko mane ani ge dok a pin so sinang kilo son si a message bang ke tok lo. Pradip bang Shivani pan arjulo ko marsi lasona message ne phone long nang kilo lo. Shivani bang same chini ne dalo. Alang li kopisi thakji ma balang li same thak thek thidet ta hailo. Police to hin napen pachini ke lason lo. Sitame Pradip bang ke arju pater tok red lo. Amar si aphi bang ke alang li tomang bong che bohong dut lo. Bang so ko che bohong pe na joy de Pradip bang apiso Shivani pan ache thok ki kok mate ache thok kok het pensi ache thi pa bang un e lok pensi pa thi Lason tak tak si api bang ke Pradip bang same che phere lo adap nangli lo protang te rat tuman kupisi than bop lo the hadak don rabat tum same do ulang laben ke alang li police long ke chingnang vek pu alang li same che chini lor lo laso por si alang li same ka che phere pen alang li kok that chi pidel lo mate alang li che vek ling lo adap apornang li lo apor do lo 7:30 ni kwani do lo pulo bon same halatum bang Shivani pen Pradip bang ke thuthe de lo ing hap sing pu pedel lo lapen ke lapuna da ik bang ke hi thidam nang jip lo han mate peni ke nang sod ahor muki nam dam nang jipan alang li ke bar lo la si hala Pradip parsme ke hang pon jip lo lapen ke ing hap sme pacheng lo ing thur lo bon same thak thidet amar si ik bang matha lo pasang sinang matha madalang li bang ke nam join bon same phi bang ke apor do olo a join ne alang li tum hang mom lo same thuthe de lo amar si phi bang ke ing hap theng bang ing hap theng wang api bang ke alang tum theklong lo Shivani lake alang li palong along marsi ki thidang theklong lo lapen ke lapunat Pradip bang ke alang li chebegling lo ning karong puason mang ke hala so huda porpensi hala so family tum long ke itti vet jut kok lo amar se api investigation team ade la police tum han same hang lo palang lo lapen ke abang pum same postmortem han alang li tum lolo lapen ke hadak Pradip phone same alang tum long pono last time ponded lo investigation ji aphan lapen ke aphi report nang le lo je Shivani aphan ke lake achit hok kok hetpensi ke pathi lapen ke Pradip same achit hok chikok hetpensi ke thip achit hok chikok hetpen plotang te lake edom chini lo alang li chevegling lo investigation team atum la Pradip phone long lang lo check lo lapen ke alang li tum chini pono je Pradip bang phone akimi na phone kimi lapen ke sima kimi same nam Shivani aphan ki pije aphan polo
laban ke hala so message kelo la Pradip la main phone long kelo I a number lage Pradip a number malo Pradip ke nam a sim pen mar si kelo pulo mane Pradip bang ame thang phone long si ame thang la ki mi a sim pen si message bang kelo pulo ku people lo pulo tang te dak paklang phone lo je Pradip bang Shivani a secret alamate aning arlo alamate alang liphan a ke test di phansi labang so a message kelo lo pulo Shivani abang kumani pen affairs mane kumani pen kaching ki joy lason doma ave ma pula bang solam kaching iti pansi alangli Pradip amit thang malsi la sim ki mi pen alangli la sim banalong alangli and vera sim along message lolo amar Shivani bang same kidam tangalam che thandet tahailo pulo atheli tum stame chini lo kaddo gawi stame kedam tangalam jong situm chi phurlo pulo dang te do pikji lasi Shivani bang stame che thandet tahailo negela son no pumani pen ham amuk pen jing kilo halat hai jibon pula son ningje det hai lo mene amar se alang litu mang bong bangke bang so ju bangke kachibo hong ke do hong lo la pen ke la bang so joini si alang di Shivani panstame alang di pathi lot amar si api bangke alang li stame puta alang li stame kaching nang lo puchi sini lor mod alang li met hang stame branch and det lo alang li tuma family along ning karong alar bangke kijut si bangke ning duk si nangklang rong lo la seli tum eson soni mate theni dakpen gyan stame long pon lo mate ilitum Charlie Damnangji la lo ilitum Charlie Damnangji bangke ilitum di girlfriend boyfriend punon mate penanso punon suspect last time mewe alang litum sitame suspect mate la Pradip abang sitame Shivani phan suspect dokok thailo abang so joini si alang ni la so asai bang e claim lo message bang lolo je apiso phan Shivani phan ki test die phan si kopi posi kelo lo plote suspect dokok polo lasi number 1 mangela lo suspect tablet bang kadang ni jong si pene approve do tan bang bulotang te lage kapre galam non ge Pradip ame thang masi ame thang sim long si alang ni message kelo Shivani a character kachini je aprang pas kidam tangalam kachini je phan number hini bang ke kidam tangalam huda tangni mate past life kedam tangalam ke madulong sedame I story mate atomu pregram joji kedam tangalam ke pinso punon arlo su punon komani pen ke relation de kok haji lasi jongsi la haya lam pure lo pulutang te alamang ke do pigji lasi ke matha nang jibang ke lalo non present mate non ko mat pen si kaching kima halabang so abang khu mate abang phi jongsi anaching honpa melo pulutang te lasi ahok pet pen ching hono pulutang te choklo lapen ke son mangela son lo ilitum girlfriend boyfriend punon mate la penanso punon inudvet pen dovet si kimi athe ilitum arju ponong lo la bahani bang thom kaching ki same isika sik sak do mate isi ka phere me ason klangrok sitame dodo jongsi komane apas alam mate kedam tangalam jongsi diaun e mate tengniun e pulutang te halaso amunit pen ke chelang le denang po athe aban alam same purbom lapen ke lapunat cingki bom pulutang te hala bangso a relation langke pher me ason klang rok thek lasi aprang sipen kachere mexicanang lapen ke ajad alam le dosta me biggest mistake bang ke lalo ke chok chike the nai bang ke lalo amet hang a branch ended lapen ke aka prek phan same apran ended hala so ang dengan bang ke dam te denang ji ili epai po ili tumphan nang pathe nang ke peding lake theding non lapen ke mu pir thelong pene pena problem wang lu plutang te nang branch ended non pule di tum khan nang pathe nak pading kali ilitum epo epai tum aning ki matha mate aning ki hang mate aning che theke lalo nili somar dolo plutang te theding lu plutang te mo nili ke sar hut lhaya somar nang lang thekji laso aning ki theben si o somar tum han same ke pathe pading laso possibly kachuning rejebe lalo ilitum pir thelong ke preexam a problem wang vek pol pen ke problem ke do vek bon sem hala so ang deng an mangi dam de nang ji je branch ended thok mani phana pran ended thok lan ma ke tum claim ke de nang ji nali tum kopi lo ke matha lapen ke kosono ke matha lapen kopi a suggestion no ki pi kang tum ke nali tum comments nong pi konik not lapen de tum awareness kai ke samay tum tipi nang ji bang so awareness ka be pena join is la hai alam same klang lo lapen ke tum society along dame ahut pen ahut ke arju ponong la hai aputhak sitame aning ka che hang pen preexam alam ke klang aputhak sitame tum arju ponong lapen ke non head sitame social media long sitame nili thek ponong konat pen ya video bang ni chi ne bon sitame hada ke la son no lang tum pinsor lo so bang lang tum ning che hang lo
alang ni arlu subang semi chidun elopu bon semela arlu so hemang ke damat pachikak dak lo sitami pin subang ke ame thang apranchi ended lo lason sitami do lasi iltum matha nang ji komani jong si alang ni tum ningching sam olu plotang te ni tum kham kheret an bang ke to ne athe pirthi bang ke lage itibet alang ni tum same porlo plotang te arta lo plotang stol jong si arta kalilang plotang te ta kapre kalam no bon same la arta belang pustame ningi thipen ke alang phang pachekak bor I bang ke ilitum nang ne alang ni tum han ke than pari pen lam kimi pen than pa mi si ilitum alang ni tum phan ko pilo pachekak I sem pachekak mane pachekak dak bang ke kalilo ilitum thanang poje apor kalilang non ke mo apor nang li ji nang tum handa apor nang li ji non ke nang tum lo charli ne hang la son klem ne lang pirthe churi chor lanun thek ne lang hai ke than pari bisa alang ni tum pan same alomso apor bang alang tum han pachekak nang ji non bang ke by force jong si claim lo plotang te alang litum arta belang plotang te matha thik thidet polang litum alang litum isi pher me a step alang litum en pon data thek rasili tum ke matha ponang ji ason do pik ilitum claim ham dam ham ma ke claim te denang ji tum matha pami si step deng ponang ji kali lo plotang te pher me ason klang data thek nani tum opinion mate nani tum views nani tum ke matha copy ma comment song pi pod ignon nili pon si bang so video long ding je pon chot po kapre video long puthot itum tong thunang do me thak mai kar